Итогеген гүнди сахабут сирин олохтоохтору субутиген еге кюх экрангатгар, ичугеен бусерге вери студияга итачи Наталья Колесова. Йоротон гүнди көрөчөлмөт беге агас эфирге үлелибит, онон вери устата эриен келенет кепсетеге кюхтоох кытыны ларынден букаваргатын ыңырабыт. Отон студия бар түлепемет номере 4-2-30-9 сетте. Жротон уна субботиганье беги смс онюлах пыт смс оню буту гремек ёхтёх кэтэн лэндиен бука варгатэн энграбыт оттон смс онюм табрын болар маны гис кохандах табрын джебол койн истия кайн будойдуга тэлэ сух келэн барарухы будойдуга тэлэ сух келэн барарухы жротон бу табрын бутыр септе хоруй билер болар гэт бейхин бейс оту тюстен кылгас нюмер битер жизин ден сурьян барангат септе хоруй дар гэтэн ытарын оттон кэйлах пыт беги эрэллэх партнер бутыттан индустрия спец одежда магазинтан суу курдук отон олус үчүгэй термаһы белех быгытынан тутууга жаранын тукататын бир бастыгынын эппеттебит биге көрөтчүбүт маны үчү термехи ылыга бейхин биэс отту түс кылгас нюмерге жизинден суруен бараңыт ытаарын жаратон бэгэ биге саха национальный көдүрөр хитнере компания студийный павильонугар бир күнден регионнор икки ардларнагы ыры күрөган сүймер дир түхүмөгө буланасты. Бу күрөккө уопсайттон 11 региондон кыттаатчылар келен кыттыныылыктаактыр оттон саха серинче хин көмүскүрү ким көмүскү барарыгар саха серин локтоокторо дегенин талалар. Онон то бир студийный павильондор бэхэ түт ырыгыт элин келин түхүстүлөр онна самый элбех ысымыз кулагы ылбыт кыттаатчы бу күрөккө де саха серинче хин көмүскүр болар. Он уходтан самый элбех ысымыз кулагы эдер виртуоз комузчут Айсен Амосов ылбыта. Онон то сетиннеге бу күрөк телеверсиятын устууга онутун бу күрөккө кыттары кине сетисте онон то биге Айсенге улахан үрдүк сетихилери багарабыт. Жаратын күндү көрөчөлбүт биге бирибитин сагалыйбыт. Ол курдук отон бу хотору кеминен бу балаган ыйын сүрбе агыс күнүттен каңылас улуугун өктөм нэхилиэгер төрдүс түгөлүн республикадагы патриотический слет болары турар. Жаратын бу тугудан биге бүгүн ире хоро сехерге хээрибит, кепсете эрибит бүгүн тон ылдыттар быныңырдым. Марфа Васильевна Роберт онна Айыскан келен олороллор итүкеэне. Жаратын бу слет болары турар боларын курдуктон тух сыйла соруктаак ытылларын тугунан бастан билсек кай. Онтон бир кылнай ытылдар слет бут бастан туран эдер чаты келен үйүнөн эхер көлүнөнү сепке ийтии болор ол курдук бээни чугас жоңгун дойдугун таптырга харыстырга онна онтон болор кемге ну көмүскүргө белем болорга чөл локтоох эт кан этүнөн сайдылаак болорго бу бийбебит сылбытын турарабыт отун быйыл бу слет төрдүс түгөлүн ытылдар де онна жээ керген ытчат сылын черчетинен итинен ытылдар болла де онтон бии быйыл кытанчы маатта ылбытын эдер ытчат ыла деген анаммыта улиин бииге ол ылга тоулан белем ну план дияка да планың ылыбыта онна анаммыт биги бу токпутун слетпутун именно чатылык анаабыт онна ше Аляска Сибирь трасса 15 сылыгар анаабыт колубура ошон же бу каңылас улуугар өктөм сиригер уотугар болор эбит тогочуулан то бу дэхилиги талдыгыты төхөл бак быйыл кыттаатчы баар болуй саяркылар тон ылан биттакетти быйылгы доктор бүтүн заявкалар бүтүн хүрбөс жыгылага балаган хүрбөт жыгылы тигер утуп бут онтон того дейтер бу каңылас улугар биги былырын эми анна утуп бут эми нөктөм нэхилегер но малай академия база тигер бул бакка лицейге утуп бут ну да лицей интернатка үчү байдык аспыта нааше биле биппит барыта мындык стрель бишата болор сире токтора барыта чү байдык улигин кораттан дааныраак бута колбур бие арас улустардан келелер кыттаатчылар бут оту да улустар чугас зречный да улустар келелер онна ырапакка деп талбутбут Ото бу слет ытылдары уопсайынан туох түмүгү агалар эбити бул бу үс ыл ыттактакте ол онна кетен көрдөккө туох түмүктери агалар эбити төхө орунунаак эбити имандык слеттары ытаагы ото мехнабар колбура каспийди кыттаатчыларга бээлеригер мандык бээлерин токторун
доктор Кюрндерин, Кюрндер, самостоятельно болырга әппетністәх. Эрки хэддэх болықтағы эрхоғын. Ото бу юн армейден қамсағын жүреттері болақ әтті, еге олықтар олынны бар гетті. Бу юн армейдені күндік рөй жүрбітер бағары қайынырэ. Туақ қамсағын ай, түхі әлбәк кеті, қаған кейбік кеті. Бехеттім бу юн армейденге бұрын керіпет. Ақсы өт. Ағыс әтевет. Бастығы бұпет бұл сақай дегер. Юн армей кетен чоңалтан алға шайгу инициативатынан ағылымы да. Білеген екеденінші күндіктен. Екеденіншіптан тақса. Россияның бар бұлай де? Оғысқа, оны оғысқа дұққа тарқамыз. Білген болан тұн сақа әрегер терілі біте бұқам сағын, оны ұлыстырға мәтінен тарғаннаға де. Олата республика бұл оны ұлығығар бар де дейді. Бұл құлығыр үйін армияға қамсағынға бары олар әйет ұғына ады. Ебе ал білен студионлар ғыт, оны бұқам сағынға бар ғыт. Ота еге сылғы сұрық күттігі құлығыр тұғына ады бұл Қаятындар демейді. Әме, хитеға ататындар енді малиновый бірекі демейді. Ота че малиновый бірекі жол қайды. Қайынры мен боланы біле амастан кәпсетер бәр, олаттыр қытты кәпсетер бәр бігі берінілі әптім дейхіл орынды әпі кетті бігі ағыс бұд. Ол онтын малиновый бірекі ұлбыттыр ағаяқтар дейбі кетті. Оны тұн бұ малиновый бірекі еге олыс чести ақты кетен олорогутын бұқарақаттан көремін дейхінады. Ота жол қайды қайын бұ малиновый бірекі шоны кемін ағылалары? Малиновый бірекі тұн кекті достойны. Элита ехает. Оно куда было? На мотиве вартен, мы на тут торбут. Зачем кот вартен эпитерия торбут, бедный кот дербит кихе харивереллер. Оло то еге эт кане тунен кхтах полахти. Холот я норматив кот тут тут торадай. Норматив кот бах. Гто норматив он тут тораку дуб почти. Сирию вара. Сирию тардыны. Тардыны. Станы. Граната врага вот. Испытания бара вот. Полоса препятствия. Полоса препятствия. Но полоса препятствия га сэ бэта туспа тюхмахтыда га. Например, хамы ярахан это то, это полное бунирование, бронежилет, это военный танк, короче, тут так. Хорошо, винту там бандюра. Автомат так, но на раз полар, как бы тогда, когда мы лежим, каян, ике, уж автомат так сюререн, каска лежим, на все ранены, бен долгун тахан ярен. Барта бремен, а вы? Барта бременен, а мне на ким баставу толки не бастир. Олар кыргыттар ме балдар? Кыргыттар ме балдар? Бұл үйін армияға ағыз кейттен бір кез хоғыдақ ұлбеді. Соғыдақ кізді аққа, соғыдақ керек ұлаққа. Олыс құрсын ханалаға бітті. Ота бұл ұлғырын үйін армияға керекпін бағарар болақ бұны. Олар өте білейін әдірі чаттар көрелері болықтақтар, ұсту жөндер көрелері болу, әйге састығылақтар көрелері болу, әйне көрелерім сүйін бұттары болу, бағар малиновый береткер ектерін бағар бұттары болу. Жан ұқыттын бұл қамсағыңа керектерін бағар болықтарына келінерттен туғы әдіндері. Ата, әте, мен, например, сөйлет болар де, қатыр. Оғынна календар күттіңі ұлақтарына, зашыды ұлақтарына. Это самое главное, бағалақ болықтарын надо, сетегерге. Бейлерін көдіріқтарын надо, қайдақ сұрын. Сұрлақ, сұрлықтақ барықтарын надо, білім барықтарын надо, әрдеттен білімденен қаян. Ота бұл бұйылғы сөйлетті біріне ікке қайысқаннан болар, ол бір қайысқата именно қамсағын, юн армия қамсағыннан болар, бір-бір юн спасательден. Бұғатшы. Әдер бұғатшы дем болады. Отын бұл әйе олаттар бұл қамсағынға жаргыт өреққатыгар еген мәйдәбетті. Құлығыр негелі ағасы жаргытын ағдай. Туғын ағдай онына. Мәйдәбет отын елден бір емелі ақ болық бұтынан ұты барытыр өспевайдыққан ады. Ұты активист болар, ат активист. Барыттер барытыгар еші болықын ады. Өреқаттер күттен. Мұның қамдан әнерге, тәрі әнерге құқты әтік күттен. Мұны мұны сүйрем көтен әнден. Отын бұл құлығыр бұл формалар күтін де, қанттын ұлағаты, кем қатшыры бұл қамсағын олар бар?
формалар. Ата бу бирет бебиттер атак формалардын бебит көрүнбөйт. Формалар бебит бебиттер бар бу школалардын агыттын бебиттер жер форма. Школалар бир бите. Он тугатын жайжа. Атак кас регион ай камсагын региональный отдел ден бар, штаб юнармия көнөрөт такына. Онун биби бебит ме руководитель дакпыт. Руководитель докторнын именно биги кайсы кабытынан кенер эти докторын мундирование дияқада, эти малиновый береттерден хағалан формалар гартия, эмен закастылар. Бұйыл бігі амбастан тәрәхімет салаятшыда дияқа Храмов Анатолий денеді. Антан 2 сылын Артем Абрамов бол бұта, бұ бүгін бігі кадетская школа базатыгар үш халаятшы бұтын, бұйылғы халаятшы аңа салаятшыны талабар олдар. Ото бу оглар улуска бар камсаган салааларын кытта оглорун кытта билсе гайет. Улустарга эң бара жаатту кенер кытта төһө алты аты. Бетти бу слетка ретиемит керсейт. Слетка би 2 тер тут 2 сонныс рупа сенга. То керхтей. Сейфтан кенер кратчилер бит санатабын, субут яңа то би беребит бастыка төһө мегар. Эдер өтчат политикаты министерстве деттен белестивителдер келер ролдор. Бу хоторы кеменен алуға ғайық конугунан ханлас улуғын өктемне хилегер 400 республикатағы патриотическе слет болуқтақ. Дертон бұтуғынан бекерстел робот. Отон өскетін әге интерегерге бопросарда қолақытына ағас эфирге әрен келенет кепсетие кіттіғы қытын сөп студиеу телепенен нөмірі 4-2 оту тағыз тоғын сәтті. Этин оттон ысымыз ауанюлақ айты бет. Ысымыз ауанюғын өсе түгіл санатықпын бағарауын, бейеқа сопықұрдық табырын барыты. Бұ дойдуға тұйылы суық келен барар өхі. Бұ дойдуға тұйылы суық келен барар өхіде. Оту бұ табырыңа сөпте құрыйымдар боларғыт бейін бес, оту төстен кілгіс немер бетер ұтарың жизінден сұрыергітін ұмнуман. Отын бейге кайлақпыт, бейгер әлек партнер бұтыттын индустрия, спец, одежда, мағығынтын сұбықұрдық олыс жүгей термеге бәліқпығытынан тұтылға. Дерутан, мана улаттар кепсетивитин салғығын, калашник автоматтақ келбекетін білевет, айысқан дере. Бұл слет бір сүрін қолабырын қайысқатынан еққыду, автоматы ұғы, оны таңы болар бұлла, де? Ата, оғыта армияданы хем бір, бұл калашника бұл хем бір кірсір, бәр қайыр. Оны жөй біліңгеттін, жөй біліңдейді, үйіна армия біліңдейділер. Маннай көддірілдер, қайтағы қалғарын, онтан Уже калин уверенен баранген ким ишугайин тугун онак карарыдар ухабыт бирем ага. Уже норматив тут тараган, он намет успабу малину билеты ларген, ким бастын, это мастыр бу, ким ау анак айар, эми бирах пола туспаты юмахтах. Тустах холабрун береме хок пола, де ким түргенник ыгар, ким түргенник хомайор ол кайлах пола де. Отон самай холабрунча бу маныха сүрін ғарқаттара туғ абитеп олдар. Холабрун ығаргатыгар, таңаргатыгар, Ата, мына браволарда, например, мына ұғар кәмінгер бұл прикладқын ұғам барыңын бұл ұғырын қаям баран кейіне үті қоқтақын, кейіға тұхайы қоқтақын. Ата, қақаларға бүші бұхетінен кейіне тұхайы қоқтақын бұтта. Ол күддің онына еға қайықтақын, оны тұспа браволарда тұғы қайырын ең. Жараттың Айысхан білейін бе Үйреттен ән бағаран отчағыны күндік рәтшелбетер бағары маңына ұғақ қайынде, біремеға бұл баққа, қолауын қайдық ұғарға, оңна қайдық құмыйырға дейінсеп, үші бағаты маңына кепсей-кепсейген ұғаққа, оңна құмыйыққа. Әйеқі тұғы үйреттерім деле қайын. Атан, бұл бастан тоқтан барар. Татуғар дейін болар бұл. Антон ийтеген, ийтен бары кейіні тұхай баққа қалғынға таған. Антон бұл шампур бар. Шампуры ұғанғын тұғырын ұғағын. Антон бұл пенал ұғағын мантан. Антон бұл жөй тұғыр кәліған. Күрішкетін ұғанғын ұғағын. Оны бұл ұтарығар үлелер механизм пұржината бар. Абратный механизм. Оны тұғырағын. Антон бұл ийтер тұғырын Затвор машинкатын тұраған. Антон бұл машинкатын тұраған, онына бұл газовай тұрпқатын тұраған. Антон әмей онына бартын төттірі құмайыған. Антон төттірі құмайыған. Түхі өр үйреме кеті өттін әннек ғарғатығар? Үйренерге өр бұдақ. Түхі түргенігі өдір. Өдігі. Онын тұн
Осколовергы даны хайгары болга, ушталгар. Обожжение. Автомат Сейфтон, бияха, короче, ребят, когда галлар дилер, и ты кюнне. Алло, здравствуйте. Здорово. А, мы бу вот это идали на вон, кинда раскомендерам браннер бу камьюне галларен, вон а тунан бедер, ну да не. Жарктаналлар инде. Масады иду тохту ина. Ага. Сейф, махтана бит, дере тон олаттар бу осколовендерам бранга бирим ханны гөрөк койурне жаты, он иллен кемгетигер бар ханны спорт көрүгүнөн жарктана аты жинин тирех кидер. Мен бу быйыл Якутский индустриально-педагогический колледжге кирдим. По 56 группа тегер. Педагог, механик, дубовым. И специальный становым. Вот, иллен бирем бар болдуганан панкратионнан жартанан. Абетер ушу санжай кеннерне тегенен. Смешанный единоборство ем болар. Мануганан жары грамын. Ото Роберт кантын бен түрттэх? Бен өлөкмага түрә бүтім. 5 сыл олып бүтім. Ол кенне аммаға көсіп бет. Аммауын. Аммаған дейхан сөй. Сөй пайызқа? Атта мен болғағана бүдеген Якутскай медицинскай колледжге өрінен бен. Бәйім легкая атлетиканан, оны футбол, волейбол, мәчек өттінен тоқа жарғы да бен. Қанта жағы? Бәйім әмей бұл Роберт күдік үлкен биді де ақпыт. Аммауын бір дәремін ауыр өт емістер бейді. Эмисне хелейтте. Эмисне хелейтте. Я то бидел лахтак, да лахтар гад коронер юр биттера володе. Рене кайн дир булак бити. А то улатар икен кадчек улак спорту ярето таре бикити. Бухолор пан кортион, чепчике атлетика. А то тон улак спорту кадте тарге дуле эн минде си хеджер булак хатте. Улак осколар дарте мулади. Дарте на. А то юре хатим дарте хатне хеге тух бахна лахте, тух блана лахте. Тон ми хаджин дигнен юре битерам баран. Бизнес сектор барары гынаун. Тау карар дапеттан бағана. Бұл 11 кластан тэхин оны кайбын ажы аргайдык сағалан әрэвін. Мен бұл гағана манна юрэхвін бітарэхвін барауын. Юрэхвін бітарам барамын. Хин ол бұхытынан армия барауып ба. Ана армия қаларын калием. Антон уже кастанихева. Ну ка, кастанихева. Ярта Марфа Васильевна, тимик Курдогунда биребит бу бастыгы түймәт мектедерен сөйләстән түгәт якатын сөбү. Анта би бу төрт дөһүн утыллар патриотическә сөйләп тудар. Заявкаларын бербит улустар бүтән командалар бүтән кетәһәбит. Бәйтә бу көннәргә көхтәк түгә уже белемен хаҗабыт. Доктор бүтән участниктар бүтән кетәһәбит. Оннан чөбәт ухан интерәһенә хтыга һөҗәйен эренәбит. Бу волаттар бүтәме Бұлырын жаннар өлбіттер. Организатор кейе қауырдық істерге жүйі бағайы. Құлы бұр өбілебіттерін, оны ғылын айы тұпсы тұрар денеме бәйлерін ханаларын әфтелер. Ол көді білік бұйылғы түрдіспіт әме үші ұлған тағымнақты ағы ден тәрінер. Оны то самай ғыламнайы тұрорымыт сығылын садачатын сетергер дем ұлайды. Оты олықтар еге түгенден тұғынан көп ұлғастық тұғық ден бағынаны текетін сөбі бәйат састыл ақтыр бұтығар. Оны қымсағыңа кері надатын тұсуғымды көп ұлғастық етін ақты. Күттен қайам бұғандық тәрәхінің кәсілдім. Жану сәргені кетті білсеген көрсен, әлбәғді ордығын сылжардылар ордық болу өте. Бастадан тұранты оны чөл олық. Чөл олық өте тұху, спорды өре тұту, спорды кетті алтығын тәңге олаталарың бағыр өте. Та, мен Роберты кетті әсіп сүйек бәң әп, онына тұх дейік бәне. Антон, долго идёт. Долго я. На долго я халунди. Сев где-то, бегун бегун студия в таркеле на где-то, который я хамахта на вот, он это сюжет бегает, целый сорокун стерегер, тон чаще даган багары кайн, олаттар, тон турорму целгатын, олакутугар, олакут солугар стерегер багары вот хеп. Кәрсе қайыры дейбін әйқа. Жәріптің көнді күрі әйтшербі бейін қылғас рекламаға тоқ-тоқ бұд. Ол үнне ұсымығым бапыруғын өсеті көл қатылана ғықпын бағыра бұн. Бұдайдығы тұйлы суық келен бараш үхі. Бұдайдығы тұйлы суық келен бараш үхі ден. Табырыңы сөпте құрындарғыдың ұталаң әрін 5-5-30-3-10